Tenkarna Olaitoriani lang. Meetae Enkai naijo enaai. Kwa mambo ya chakula usitie shaka. Yesu aliwalisha 4,000, katumia kichache ulicho nacho. Ina kiti niata esishore Enkai pee kilo ailepunye. Ina kiti niata ilo Enkai ailepunye tenaa Kenya. Yesu mbaa pookin tiatua pookin. Enkolong e Jumatatu saa 11 nagira ajing saa 12 enkakenya toonkuapi e East Africa, toonkuapi e Kenya, tolosho lormaasai, ewiki nashuko nkera sukuuluni. Ekilo Enkai aidimie, kila Enkai arikoo. Ata tinining'ito ajo miata aitoki, ainyoo ina nimbung'ita toonkaik? Ekilo Enkai alo aponiki, kila Enkai apik eneishiaa. Entasupa pookin, inyo tung'uai olchoni, inyo tung'uai ormiranketi, inyo tiaki Enkai ashe, tiaki ashe tenaa Kenya, tiaki ashe tenaa Kenya, tiaki ashe tenaa Kenya. Haleluya.